Sampah wet, at mind made up, at heart made up. Oh se kamehlele sang ni sawas oh kaweid en Ngehn Sarawi me komwi me Koht, sohte me diki. Sapwellimomwi inou kan e pwung oh e mehlel, e at rahnwet oh rahn koaros. Kalahngan kihong komwi victory. Komw ketin wiahiong pwurodo ko. Ni at ipwidi se ipwidi nan victory, me komw ketin kaipwidi, oh Lord. Nan at mwein, nan at generation, nan at dihp, se dikiri oh koasoia, komw kelehpwte me pahn sinet mwohn. Kalahngan en komwi Siohwa Koht Kaun Lapalap. Kalahngan kihong komwi sapwellimomwi limpoak, pwukoa en Kauno, doadoahk en Ngehn Sarawi, me kin sewesewese kiht pwe sen kak peik. Se kamehlele me komw sohte imwintihtiong mehmen. Iei kupwuromwi Lord sen ese komwi. Iei kupwuromwi Lord sen peik. Iei kupwuromwi Lord sen alialehsang komwi. Pein komw ketin mahsanih sohte sang mwahu lel mwahu. Without you, we can do nothing. Se kamehlele mwo, iei kahrepen at kapakap, iei kahrepen at wadawad, iei kahrepen at kilang komwi. Without you, we can do nothing. Duwehte Pohl ahpw koasoia, with you, we can do everything. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the assurance of our faith. Thank you, Lord, for the working miracle of your Spirit inside of us, helping us, oh Lord, to consecrate. Kemehla, kemehla soahng koaros me at, soahng koaros me doadoahk en imwintihti. We are sealed, we are covered in your Holy Spirit. We bless you, we love you. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Kalahngan en Koht, sapwellimomwi Koht. Okay, change musician. Kitail pahn praise, eh? Prayer is about praise, it's about word, it's about speaking in tongues, it's about roaring and groaning prayer. Okay? Prayer, prayer, prayer. Ih me Kauno wie raparapahki aramas, me pahn kaudokiong in the spirit, pwe pahn flesh. Ma komw pahn uduk, komw pahn pwangada. Okay? Ahpw kitail sohte control, komw kak use omw kainene, komw kak dohiewei oh sak, komw kak kilang seli, oh pil pwurodo wasaht. Pwe soahng papah ka pahn sohte kamwakid sang ni menseng lel ni sohte. Ushering Holy Spirit, it's time to touch his people. Rakasata, rakakalama, kasasala, rekeke, rakasete, indikiama, kakasala, rokuluruku, tialaba. Kitail pahn praise, ahpw pahn wadek ong kitail inou. pweipweirohng, samwalahkihla. Omw apwalih, omw kupwur en pweida. Ansou me kapwaiada kupwur en Koht, is a lion. Ansou me kin medemedewe, ia uwen marvelous our God. E lapalap douluhl. E manaman douluhl. Nan pahn diar mwahu, nan Aiseia kadehdehng kitail me, oh nan arail poahsoan, arail pwangahn, arail ieiang sili soahng, e sohte mwomwen aramas. Wadki nan rock bottom koaros, mihmi pah, sohte mwomwen aramas. Ahi wasa me aramas akan. Kitail kak mwahu. Kitail manaman. Ansou me description ko. Description en manamano. Mwein nan atail patikul pwoat, atail patikul mehlel. Ahi koasoia, wasa me sohte mwomwen aramas ieu, ih wasa me kamourala sampah. Sampah pwoat. Ih me kitail manaman. Amen. Manaman, kapakap sang aramas akan pwurada me mehla akan kisin kaimw. Ih me kitail ndahki me Koht manaman. Aiseia koasoia wana mwutpene. E sohte sang aramas. Ahpw ih wasa me sampah kilang diar. Irail kan me sohte kamehlele. Irail kan me sohte pwoson. Wasa me mwohnsapwelihla ieu. Amen. The power of His love. It was because of love. The power of His love saved you and me. Glory. Mahsen en koapworopwor. Pwe ni ansou me kitail kapinga Koht, kitail kaping sang the level of who God is. E mahsanih atail Koht ketin mahsanih. Kumwail kaloalamwahwihla nei aramas akan. Kumwail kaloalamwahwihirailla. Kumwail kamwomwehda tohn Serusalem kan. Ndaiong irail me ar lokolok kan imwisekla. Oh re aleier met lapwepen diparail kan. Katengehiong komwi. Once God set us free, we are free indeed. Komw saledekla. Iei kahrepe me kitail kak kohkihwei kalohk. Pwe kitail saledekla wahwei dahme ke ale kihong mehteikan. Me kahrehda ma kitail sohte saledek, ke dehr nsenohki. Amen. Kitail saledekla ansou me kitail sapahl. Kitail saledekla ansou me Ngehn en Koht sewese kitail ke mehsang ineng uduk, doadoahk en imwintihti. Me kahrehda mouren souleng, mouren pei. Pepeisang ni kangoang. Kitail pahn menlau katengehiong kitail dahme mehlel oh me mour. Pwe kitail dehr wia souleng luwet. Pwe imwintihti dehr koaruhki kitail. Young people, Sehdan mahsanih kitail, ma kitail ese ihs kitail. Kitail me kin mweidala, pwe sohte power, kitail me kin mweidala. If God is for us, who can be against us? Ia kitail ndinda, ansou me Sises mwomwohdiso, sohte mwomwen aramas. mahsanih, ndaiong irail akan me ar lokolok kan imwisekla, oh re aleier met lapwepen diparail kan. Ieremen katengehiong uhk pein dipomw. Ieremen, kaidehn kitail serien sampah. Dahkot serien sampah? Ke saik ipwsapahl, ke sehse Sises. Nan sounpwong pahmwen ma ke ipwsapahl, ke ipwsapahl. So ke saledekla. Ke kak lokaiahn. Dahme mihmi rehmw me Koht sohte kihwei? Ke kak kaus. Me kahrehda sounkapakap, me kitail anahne kohdo melahn lay hands, melahn lay hands, doadoahk kapw ieu mwo. Nan glory me kak ale. Ah? Ke kak ale. Kitail dehr treat Koht me Koht depend on, Koht depend on aramas. Ahpw kak wia without aramas. Amen. E kak. E kak diren testimony of Pastor Paul kohkohla wasa ko. Pahn take away time, kitail pahn praise up ia. E mahsanih, re aleier sang reh kalokolok unsek en diparail kan koaros. Ngihl ehu kin likilikihong, okay, komw iang wia samen, ngehn saut me nan liderei kita, mahso. Kita me nan lokolok kita soh. Kita me, this is life, ih mwomwen en ma. Me kin patohwan, me kin ngehn saut, me kin soumwahu nan ih. En lel. Kin kalap soumwahu nan. Ansou me I sapahl, wihk riau ngehn saut me nan pwurodo liderei ia, ni pwoh. Mie pak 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 tohn me pak pak takai pwurodo ia. Me I soh kihda pelian, pwe I kelehpw. Okay? Me duwehte nan, oh, yes, frozen, okay, my experience nan kin nda, duwehte paliwarohng melt. Duwehte ke pil pasang era, ke pahn pasang. Okay? Mwein me soumwahu nan ih kan, mwein soh wehwehki. A kiht me soumwahu nan ih kan se pai, pwe se wasa me mie ane. Se sansal, pwe se wasa pei. Ahi me pil sohte kapai pahn irail akan me sohte kohn, re sohte kohn, re sohte kohn wasa ia. So, I pahn kin tepin ia. I pahn kin nannantihong kapakap, medewehda I pahn nda Sises e pwariei pieces. De pwariei pieces, I kin mwohn loale pwe I men nda Sises. Okay? Me kahrehda wasahn kaudok ma ke sohte men sarawi, men sarawi kin liderei. Mwein ma sohte men kaudok I kin worry, pwehki I soh, I experience. I men nda Sises ah pwariei ehu soahng tohrohr. I men nda power en kapakap nan experience o, oh I sohte kak en nda sapwung, ahi mwahliel, ahi mohngiong nda sohte kak me nan kaus. Ahi sehse pil kaus, ahi sohte diarrhea. Ahi pahn, pwe mehlel concentration, pwe pwoson, e lukehdo limar Koht. Ahi concentrate, oh I sehse sarawi sang, ahi mwahliel, ahi mohngiong, concentrate, I medewe ahi kapakap. I pahn kohn. E duwehte me Pohnpei pahpa, I soumwahu nan ih tohn me. Eh? Ih me kitail anahne me Satan is a liar, as he just is a kapakap. Mwadang kitail sehse. Lel tohn sarawi kan. Okay? Lel wahnpoaron kan. Tohn sarawi kan. Tohn doadoahk en mwomwohdiso. Sohte men pweida nan kapakap. Kitail kohwei ia me seli anahparail kan. Mehla, ia mwomwen kitail pwaralahng Koht. Kitail sohte pwaralahng mwaren Kauno. Ansou me kitail wie tangatangahte, kehlail en sampah wet. Amen. Okay, so mahsanih, re aleier sang rehi kalokolok unsek en diparail kan koaros. Ngihl ehu kin likwerih. Kumwail kaunopada Kauno, kumwail kaunopada Kauno sapwellimen ahl nan sapwtehn. Kumwail kainenehla wasa kan nan sapwtehn me atail Koht pahn ketin keidi. Okay, dahkot tehn, sohte mour. Eh? Nan atail mour soh mwahn mour. Kitail anahne konehng dahme mour. wia mehkot. Kumwail kaunopadahng Kauno sapwellime ahl nan sapwtehmwail. So ia mwomwen, pwe mahk dipei kan ia kita wia. Eh? Ale sapwellime mahsen, katengehiong kita, kapakap. Pwe ngehn saut masak sounkapakap me, pwe powerful. Nge kapakap konehng kita. Koht. E mahsanih kumwail kaunopada. E sohte mahsanih Koht pahn kaunopada, kita pahn kaunopada. Ih me atail ndahki kaunopada. Eh? Atail ndahki kaunopada, kita kaunopada. Atail sapwtehno, kaukaunopada, kauno. Ahn pastor, atail ndahki kaunopada. Kita sohte pahn tohtohie mehla. Aleluia. Dahme sapwtehno anahne? Pihl kaidehn. Dahme pihl? Ngehn Sarawi kaidehn. Ha? Okay, e mahsanih, kumwail kainenehla wasa kan nan sapwtehn me atail Koht pahn ketin keidi. E tohnehr, a pil pwurok. E tohnehr, a pil pwurok. Okay, tohn wehwehki mour, sohte mour. Tohn wehwehki sohte mour. Kitail koaros me sohte ipwsapahl, sohte audaudki Ngehn Sarawi, kita men anahne momour seli, kapwatapwat, ahpw kita sohte mour. Masamwahu, ahpw kita sohte mour. Eh? Kaidehkin me mahsanih pahn kaudiahl. Kita maskwel. Kita kilisou. Kadehde soh me koaros wet oh kilisou apehla. Ahpw koaros koasoia sapwtehn sohte. Kita pil kakahs me kita kaidehn mwamwahl. A ong Koht sapwtehn. Ahpw mahsanih kainenehla. Kumwail kainenehla wasa kan nan sapwtehn me atail Koht pahn ketin keidi. So atail pwukoa. Atail pwukoa kaunopada sapwtehn. Atail pwukoa kainenehla. Eh? Atail pwukoa wahkitahdo rehn Koht, pihrdo sang Pohnpei. Tangatangahki, tangatangahkihdo mwail kei pohn ale. Pweipwei kahs. Ire men kitail wia physically, wia spiritually. E mie kitail wahdo atail sapwtehn kan pwehn connect. Kitail wahdo atail pwurehng kan pwehn inenla. Me kahrehda ma kitail kaudok aramas, kitail pahn disappointed. Kitail pahn pwoarweite ngehn saut. Eh? Pil ehu kalokalokei kitail oh, kitail pil pwurodo oh. Dahme kapwang en mouren souleng wet? Kitail konehng wie pipihr, oh wie laion, oh wie ikel kaidehn. Wasa kitail pahn pwoarda nanleng, kitail pahn well done, well done. Kitail pahn mahsanih me sohte kitail me lap nan sapwtehn tohrohr pwurpwurok. Amen. Ansoun tuhpaki, ansoun anahne. Tongen mour. Pwiliki mehkoaros oh tongen. Sohte religion expire. Expire douluhl rahn teio. Program akan expire. E solahr doadoahk. Kitail momour nan ansoun, oh, Kauno kamwakamwakelehda nan. Ni ansowohte, kitail tamataman koasoia imwen ansou, me tohto pahn pwurowei, me tohto pahn pwurowei, me tohto pahn pwurowei. Ngehi kin kalkalohk seli, kadapadahk seli, ahi kin uhdi maing Koht, kaidehn mwohn. Komw dehr mweidohng ie, komw dehr mweidohng ie, kaidehn ngehi, sohte pahn kesehla ei pwoson. Sohte pahn padahk aramas tohto irail mourlahng ngehi soh. Okay? Repent ansou koaros. Ke dehr wahwahsang pohn omw doadoahk ong Koht. Pwe sohte kilikilang. E kilikilang omw mour me wehwehkidala. Kitail anahne recognize atail sapwtehn, kitail anahne recognize atail pwurok seli. Okay? Kaunopada atail statement, atail vision, kitail en align. Dahkot align? Doakalahng Koht. Eh? Align. Align ong Koht. Okay. Ih me mahsanih kainenehla wasa kan nan sapwtehn me atail Koht pahn ketin keidi. audehda wahu koaros, medewe. Koasokoasoia mour. E sang John eh ah pil pwurehng ah pil. Wah! Anahne audaud. Eh? E ngalangal, e pwurehng sang nan kial, ah pil sohte audaud. Ke alehdi? Eh? Me kahrehda nan soahng pwukat, recognize mwohn men, I sang John, I pirpirek sang, I anahne konehng, audeia. A kak mihmi wasa. A Koht pahn wia. Amen. Sohte koasoanehdi, e sohte meditate. Duwehte nohno ela, pahn meditate. Wie worship. Kahrehda mahsanih Aiseia 40. Huh? Hallelujah. Kilang kitail, kilang kitail, kilang kitail. Me kahrehda wia me kohda oh nda kilang oh. I rong mwahu, I rong nan class. Dehr kitail. I rong mwahu. Sang John, me nan pwurehng seli. Nan wahu anahne audaud. Ansou me Kauno pahn wia kitail, e pahn audeia kitail. Soh, me mwadang oh mengei duwehte pahn pwurowei, wekidala Pohnpei. Ahpw ia? Huh? Mwein pahn fire, fire. Wekidala Pohnpei kan tanseli, sohte pahn. Okay? Kiht duwehte kumwail. Se duhpek. Se men anahne papah Koht ni aht pwangada. E sohte mie me se lose. Se pwangada. Okay? I mean, the ahneki attitude me ke pwangada, oh ke anahne Koht. Ihs me keieu maing kamwomwehda? Souleng. Aramas me kahdaneki irail souleng. Maing kamwomwehda me re mwahu. Kandahte de kilang diang. Especially ma ke leader, ahpw apwalla. Awi, kitail pahn keieu struggle mwohn Koht. Pwehki palilaud kitail men anahne perform. Kitail men anahne wia atail pwukoa kan. Pwe e pahn wiawi. Ahpw iei kapakap kitail pahn ale mohngiong en Kauno. Iei kapakap kitail pahn wekila loale. Iei kapakap pahn limpoak en Koht me pwuhsang kitail, dahme kitail wia. Ma limpoak wet sohte kamwekid ie, ira men mwekid ie program. Eh? A ma Kauno wie mahmahsanih limpoak sohte mie rei, repent. Rahn repent sohte wiawihte sounpar 40 me mie sapahl. Repent pahn rahn koaros. Me kalahngan kihong apostle la mahsen en Koht. Okay? Kitail kak lopwolop. Ia soangen mahsen, ahpw kalahngan kihong kitail pil rong. Pwehki re men pak tohto, me tohto kitail, kitail men kilang miracle kan. Dahme mahsanih? Miracle en Jonah me ke pahn kilang. Ke anahne koluhla ke men kilang miracle. Mendahte miracle. Pahn kamourala, pahn sohla. Mehlel. So koluhla pahn mihmi rehtail nan soahng, ansou ieu me kitail sapei koluhla, sapei koluhla. Sapei kitail koluhla. Sohte kilang mwahu koluhla. Pwehn moangen kaskasukuhlih kitail. Pwehn pereperen. Koht sohte mwohl pahtail ansou me kitail wiahda dihp. E poakei kitail, e men sewese kitail. Kahrehda kitail sohte wiahda dihp, kitail doh, kitail tangatangala nan ehl. Kitail pahn wiahda dihp, kahrehda dihp, kak mahk. Pwe ieu tohn kelehpw kak kamour kitail. E sohte pahn skill kitail, e longidi e pahn mahk ong. I pahn rong ong kapakap koaros. So kitail menlau aramas en mahsen en Koht. Apply. Pwe ngehi saikinte kitail. Okay? Ni atail pahn pwurpeseng, emenemen pein, pere, kohdo palian, ke duwehte kaisihsol, ehu ong Koht. Ke koasoia dahme mie. Ih me kesempwal kitail pwain, e mahsanih, audehda wahu koaros, kapatapatahla nahna koaros, nahna duwehte kahpwal, mehkot me uhdahn mwohmw, me peren. Okay? Tiahk, ngehi ansou me I kapakap, ehu aht devotion oh I kilang takai, duwehte asteroid. Asteroid. Yeah, hello. Asteroid. Yeah. Oh, sorry, come on. Oh, sorry. Takai. Ahpw burning. So, yes, I takai, Jesus, ahpw burning fire. Ahpw I kilang nan, duwehte release takai. Release ni nahna crumble. Mwurin ahi kilang vision, I kin kapakap Pohnpei, I crumble nahna tiahk. I crumble nahna sakau, eh? Kitail kalaudehla authority. Eh? Mano padahk aio, kitail anahne control. Me mwahu kitail en pahn pwehki atail daddy. Ahpw kihong kitail power. Power en palian nan keim kan, nan nahna kan, me imwintihti me nan stock mwo, pwe sapwellimen Koht kasohse kapakap oh pahn kapakap. Sohte arail pwoson. Eh? A kitail pahn complain, kitail seri kapwaiada, lahpo pwoudkihla, lahpo, ngehn saut tiada wasa. Eh? E sohte douluhl konehng. Komwi oh ngehi pahn ngiringirong ngehn saut ia nan dewei. So mwurin ahi kilang mwo, ih mwomwen ahi kapakap, kapakap. Okay, kadarowe takai me lulul, crumble, nahna, koasoiada. E koasoia, audehda wasa wahu koaros, kapatapatahla nahna kan. What? Ansou da kitail pahn kapatapatahla? Kitail pahn kohwei dolosang kitail me nan, kitail pahn me nan sapwellime pwe patapatehdi. Okay, koasokoasoia atail kapakap ni pwoson. I rongedi wei nan ahmw peneinei dahme nahna. Ke dehr koasoia sohte kan. Me sohte sawas. E kalaudehla atail pwunod, kitail laud ape, mehla mada. Eh? Kitail pahn men mour werei. Kitail me wia watchman. Soun silasil. Kalahngan kihong Koht ahi Pohnpei. Pwe silasil doh is kansensuwed. Hallelujah. Okay, so atail pwukoa audehla, atail pwukoa kapatapatahla, atail pwukoa kainenehla. Eh? Ni kapakap oh dedicate ong Koht atail mour. E mahsanih, dohl kan pahn wiahla sahpw patapat. Nan mahso, mwail pwurala koasoia Pohnpei, ansou wet e increasing in the spirit, pwehki kitail wie kapakap. Aramas duhpek, se pil kak tang rong len koasoang. I pil luhlong nan stowa ieu, ngehi lamalam owner o Christian pwe me la blast away worship song. Ngehi la, oh, nice song. Are you a brother in the Lord? Oh no, I'm a Muslim. Oh, but you like the song, right? Muslim ahpw me nan blast away kohla sarawi ia. Tohn Pohnpei kan, not sing. Soang pwukat sohte wiawi rahn tei. E sohte wiawi. Kaidehn en Pohnpei kan. Ha? E sohte wiawi. Mie aramas me pil kailongkin kitail ni sansal. Ahpw ni re me nan play padahk kan. Mie me kohla Bible study nan Moreta, mie me kilang. Nei Serika, Linda, Lelenda, Serlinda, mie arail koul, kokoul nan Moreta. I sohte pil lokaia, I sohte pil nda, oh, ia sapwellime kokoul en. Kamwomweiong me I sehse, ahpw kin kalahngan kihong Koht. The seed. Sohte mehkot ieu me Kauno kaipwihdi. Sehdan aramas kak kaunda. Sohte. A pahn nantihong pwangada, mehla, pwaralahng Koht omw kadeik. Me kahrehda ma kitail sohte nohk wehwehki mehkot, ira atail koasoi kan, kitail de peikawei kitail. Amen. Ia kitail doadoahngki Koht, wauneki sapwellime aramas. Ma irail pil ehu pwihn en sarawi, irail pahn atail Koht, wauneki irail. Ma irail pil sohte pwihn en sarawi, wauneki irail. Kilang, Kauno rehn aramas. Pwe atail Koht, e sohte pahn katingih kitail pwe kitail wauneki sapwellime kan. E pahn katingih kitail pwe kitail kapwaiada sapwellime mahsen. Eri e mahsanih, kaparapki atail imwintihti. Dahme kitail koasokoasoia irail, kitail sohte kapakapki irail. Amen. Nda dohl kan pahn wiahla sahpw poatopoat. Dahme I leila. Oh, dio poatopoat. Ngehi nan ahi pwoson I kilang ia Pohnpei revival. This revival pahn bring together body of Christ. Kitail men kapakapki, oh, Ross, oh, Catholic, oh, CMF, oh, kaunopada, oh. This revival, that revival, move of God. E pahn wahdo, wahpene. Ih me Sises wie kapakapki, soh, sapwellime loulou sohte pahn mwahl, wie kapakapki unity of the Spirit. Nan mwomwohdiso koaros. Eri e pahn sohte koaros me koaros. A pahn irail kan me chosen. A pahn irail kan me momourki Spirit of God. Kitail kak ipwsapahl. Ahpw kitail sohte mweidohng Ngehn Sarawi en kaweid kitail pwe diren atail pilahn, koasoandi oh uduk me momour. Kitail pil pahn pein pwopwieisang. Ahpw koaros me pahn surrender mwohn Koht oh papah ih, Kauno pahn wahpene, kasalehda ih. Aramas pahn ese, oh, sapwellimen Koht, oh, kitail ehupene. Oh, sapwellimen Koht, oh, mwekid en Koht. Dohl, dahme dohl rehtail, dahme nahna, poatopoatala. Sang ni atail wie kapakap, sang ni atail momourki mour me Koht kupwurki. Ansou me kitail mourki mour Koht kupwurki, a pahn ahdohn, a pahn ahdohn, a pahn wai kitail pene. Kitail pahn tohn mwomwohdiso kei, tohto wekpeseng, ahpw kitail momourki dahme Koht kupwurki, a pahn kadoke kitail pene. Kitail dokpene pohn sampah, kitail kohla nanleng, kitail pil celebrate, oh, paiamwahu, eh. Paiamwahu, kitail sohte sohte karawa manaman, eh, paiamwahu, eh. Eh. Kitail pahn nantihong, manaman nantihong kapakapki ahn mour, eh, dahme di, atail sohte kapakap. Pwe dehr kaidehn limpoak en Koht. Pwe dehr kaidehn. Okay, kitail dehr koasoia Koht tohn. A kitail sohte oneness in him. E mahsanih lingan en Kauno. Wow! Ansou me ngalangalo pahn audaudla. Okay, piroko pahn inenla. Nahnao pahn patapatla. Wow, me sohte audaudla. A lingan en Kauno. Amen. Kitail kin tepte men lingan en Kauno. A sohte pwon mihmi sili wasa. Eri kitail dehr ahneki madamadau me Kauno unfair. Kauno men wiahiong kitail dahme e mahsanih me kitail pahn wia. Kitail pwukoahki. Okay, kitail pwukoahki Kauno pahn ih. Verse 5 koasoia lingan en Kauno ahpw pahn sansalda. Aramas koaros pahn diar sapwellime lingan. Eh? Kitail mihlahng kaikai sisori kapakapki lingan en Kauno. A kitail mihlahng sapwtehn. Kitail mihlahng wow. Kitail mihlahng pirapiraki. Wow. Koasoia lingan en Kauno. A pahn kohsang ia? Madiu 24. 24, rongamwahu en wehin Koht pahn lel wasa koaros. Kauno pahn ketido. Tohto kitail, Oh Lord, come. Lord Jesus, come. Ah, de pwe kitail me kapwandala. Eh? Kitail me kapwandala. Kaidehn Sehdan, mie ahn Sehdan ansou Koht pahn mweidohng. Kitail me kapwandala pwehki kitail sapwtehn, pwehki kitail wahu, pwehki kitail nahna. A ma lingan en Kauno mour rehtail, kitail warohng, kitail konehng sewese mehteikan. Kitail mission team, ma kitail me kitail wia read scripture, atail mour me nan sapwtehn, ihs me kitail pahn medahng? Ma atail mohngiong inenen kosihnen, ileile, nahna, Kauno saik cross, ihs me kitail pahn padahkohng? Kitail wia kaikaipwihdi pein kitail seli, kaidehn Koht. E sansal. Amen, eh? Kahrehda emenemen kitail rong mwahu oh pwukoahkihong Koht pein atail mour. Dehr nsenohki kadeik lahpe, dehr nsenohki idih lahpe, dehr nsenohki kapwung lahpe. Kilang iohte me solahr sapwtehn. Sapwtehn duwehte I melahr, I ahpw momour. Sohte mehkot rehn, ahn Koht me mour rehi. Okay? Wahu wehwehki anahne audaud. Nahna wehwehki e me ileile. E me lapalap, e me mohngiong kosihnen. Pwurehng wehwehki Kauno mahmahsen ma iei ngehi tangatang palio. Wiepe kan me ahi program, ahi koasoandi, ahi kendo, ahi eni Kauno, ngoangala nsensuwed. Eh? Kitail kin lamalam me pweida, soh pweida, ma pwurpwurok. Amen, eh? So atail goal, kitail pahn men pwukoahki soahng pwukat me Kauno kasalehiong kitail, kitail apwalihala, pwe lingan en Kauno ahpw pahn sansalda. Aramas koaros pahn uhd iang sapwellime lingan, pein Kauno me ketin inoukihdahr met. Praise God. Pahn uhdier wasa. Emenemen kapakapki ahmw mour, oh kitail pahn doula nan praise. Just praising God for who He is. Hallelujah. Glory. Glory to you, Jesus. Kapakapki ahmw mour sang ni dahme ke rong. Okay, ia soahng me kitail kohdahdo, wehkada dihp. Wehkada dihp, kitail wehkohngehr Koht dihp, e mahkohngehr dipatail kan. Kitail anahne recognize atail mour en sapwtehn. Okay, pwe kitail kohwei kalamwur, kalamwurkin kitail mahsen en Koht. Audehkin kitail mahsen en Koht. Spend time ong ih. Meditate, diar kan karuwaru, ansou me kitail rongada. A sohte ansoun Ngehn Sarawi en kamwutehiong kitail, en kasukuhliong kitail, en doahke loalatail. Okay, ni ansou me kitail worship, ndinda Ngehn en Koht doahke kiht, doahke kiht, ma kitail sohte kin karuwaru, ma mie atail luwet, oh atail confess, ahn Kauno pwukoa kihsang. Ahn Kauno pwukoa kihsang. Ma kitail ahneki karasepe, ineng en sakapwal, ketin ndahng Kauno, ke mehsang ie mwo, ke mehsang ie mwo. Koasoia ni owo, a ke mihmihdi, mihmihdi mwowe, doahke ie, usadahsang, kaipwihdi komwi rehi. Okay? Mahsen en Koht kadehdehiong kitail, kitail work out our salvation. Dahkot work out our salvation? Ke dehr lamalam me mangai. Ke dehr lamalam me likwerihong Sises ketido nan ahi mour, a ke mourla. Kitail pahn work it out. Dahme ngalangal, dahme sapwtehn, mour, mouren Kauno pahn wadek loale. Pirpirok seli, inenen Koht, Koht en kainenehla pwe kohdo nan wasa. Dahme wahu, dahme pedeped, Koht en audehla, dahme ileile. So it's all about God invading our lives. Ih mouren glory mwo. Kitail sohte kak kapakap Ngehn Sarawi en kapehse kiht, kalaudehla, kamarainihki kiht, kihong kiht duhpek, oh God. Ni at pahn pwurehng wasaht, power de manaman de pasapeng en at kapakap, se pahn wiahla soun kapakap, se pahn wiahla soun wadek mahseno, se sohte wadawadek. Wesen wadawadek. A kaudiahl pahn download sang nanleng, me komw sohte sokolki, komw pahn audehkin kitada. Ma se ese me se wahu, se pahn dirla. Ma se ese me at mour ngalangal mwohmwi, a pahn wisekesek, a pahn mie mour. Wisekesek, Ngehn Sarawi pahn kausekesekehda pwehn koaros oh kaipwihdi komwi rehn. Kalahngan en komwi Lord, me se solahr kapakap komwi sang nan mwahliel, sang anahne wiepe, sang ni aramas. A Ngehnomwi me pahn taking over, pwurehng kan koaros, at koasoandi e pahn sohla, se soik, se soik, se soik. Dahme komwi oh kupwuromwi kelehpw me se embrace, oh Lord. Inengen uduk koaros me osos rehn, se kapakapkier, oh se kapakapki me komw kemehsang. Komw kemehsang, oh Lord God. Ineng kan, hurt, me kin kohda nan at ineng, nan at uduk, nan at madamadau, dahme se kilang, dahme se inangih, en peipei, en mehla, en sohrala. Pwehki a komw Koht sarawi, sarawi pahn Kauno, me ketiket reht, me wia motive, me wia kahrepen at mwekid de koasoi. Oh God, I kapakapki, oh Lord, at wiewia kan en dehr katapanki, sen dehr katapanki saret, oh God. Dahme kupwuromwi, oh Lord. Komw ketin mahsanih at motive, me komw kelehpw takan rong, wasa me riro, en mehlel, en sarawi, en mwakelekel, oh en ong komwi, oh Lord. Kalahngan en komwi Siohwa Koht Kaun-Alap. Se mahkohng aramas koaros. Kapakap, kapakap, release ong mahk. Ma ke men saledekla, release mahk. Release mahk ong aramas, sohte lipilipil. Peki rehn Ngehn Sarawi en kaweidkin oh kasalehiong oh ma mie kansensuwed rehn mehmen, men daio, me kansensuwed uhk kan. E pil kak sang rehi, ni ahi koasoia, ni ahi mwekid, release ia, kapakap, kapakap, koasoia, koasoia, ke mahkohng. Release mahk, ih wasa me ke pahn saledekla ie. Rakasa dala kandeleleke. Ngehnen Koht sewese kiht. Ni at doudoulahn kapakap, kasalehiong kiht wasa kan me se anahne kadarwei at mahk. Komw Koht en mahk. Komw ketin mahsanih ni omw padahkihong kiht nan kapakap en Samat me ketiket nanleng. Komw ketin mahsanih, sen peki rehmwi mahk pahn dipat, ma se mahkohngehr irail akan me kin wie dihp ong kiht. Maing Siohwa Koht, irail akan me kin kansensuwed ie, I mahkohng. Irail akan me ndaie, irail akan me kairongkin ie, I mahkohng irail, Lord. Komw ketin mwahngih ahi mohngiong, sohte record en dipan mwahu rehi. Ahi kapakapki, oh Lord, nan ahi conscious mind, ma I pil sohte kohn wasa ie, ahi kapakapki Ngehn Sarawi kasalehiong ie. Irail akan me kansensuwed ie, sang ni ahi tikitik, kohda, wiahla lih ong ahi peneinei, ong ahi nursery kan, ong ahi pwoud, Maing Siohwa Koht, ahi pahpa, ahi nohno, riei kan, oh Lord, riei pwutak, riei serepein. Kapakap, kapakap, kapakap. Ke dehr rong ahi kapakap. Ke dehr rong ahi kapakap. Wiahiong kapakap. kalinganihong kiht, komw ketin lukehi kiht oh retain tungoal, oh Lord. Ni komw ketin mweidohng kiht, sountamwei kiht, se kak kohdo oh seikomwihla, oh Lord. Se sohte koasoia me se ese douluhl, ahpw at least se ale dahme pahn dipat, at least se ale sawas en Ngehn Sarawi, at least Ngehn Sarawi se mweidohng nan doh reht en kin kaweid kiht, a se kapakapki, ni at kapakap, ni at souleng ma, komw Soahng ehu me ke sohte kak alehsang aramas, me ke kin raparapahki, Koht kasikalahng uhk. Atail lokolok koasoia one last call. One last call. Kaidehn pwukat ko. Ahpw kitail keep on missing out. But the time is running out. Kitail men souleng, ahpw kitail men momour nin duwen atail pein describe souleng. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih, koluhla, weliakapwala, pwe wehio kerendohr. One last call wiawi. Pwehki kitail lel ansou, kitail en kihdihsang. Kitail pahn anahne kamwakel. Kitail pahn anahne kihsang. Kitail pahn anahne kadarala. A ma ke men iang, ma I men iang, kitail pahn anahne wia mehkot. Koht peki kitail koaros. Calling ong kitail koaros. Ahpw irail ko me ekei kasamwo pwosonla, iei irail me kihong irail pwuhk en wiahla sapwellime. A ia duwe pwe se kin kaudok? A duwe pwe se kin meirong? A duwe pwe se kin wia met? Kumwail kohkohwei sang ie, I sohte kak seis kumwail. Pwehki kitail sousouleng pohn atail own term of description, describe mour en souleng. Kauno men kihong kitail. Ahpw kitail anahne kadarala. Duwehte Moses. Duwehte Bartimaeus. Nan koluhla oh weliakapwala, kitail rongorong rahnwet. I sohte pilahn en koasoia dahkot koluhla, I sohte pilahn en koasoia dahkot weliakapwala. Pwe koluhla kitail ese me kitail anahne wehkada. Kapinga Koht, kitail koaros maiong kawehwe dahkot koluhla. Ahpw nan irair en weliakapwala me action take place. Kilang Moses wa irail mehn Israel ko. Re kohdo, kohdo Moses wa irail, re koasoia, pidosang nan Isip, mour en sampah. Mehn Israel ko re wia sapwellimen Koht seri pilipil. Souleng, hallelujah. Ahpw irail koaros iang kohdo, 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 kohdo lel ni sehd pohda. Arail soun kaweid pil koasoia, Maing Koht, I lelehr, solahr kak, solahr kak I pahn wia, I sohte kak wia mehkot. Kaidehn nan sehd me komw lukulukuriong ie, de lukulukuriong kiht. I ese me poahsoan et, lukweret, palio. Ahpw dahme mihmi mwahi? Ahi meikan koaros iang, e kohdo lel wasa. Koht mahsanih, dahme mihmi nan pahn? Hallelujah. Kapinga Koht, Koht poakohng kitail koaros. Sohte lipilipil. Ia wasa, ia wasa. Ni ansou me I mie kapakapki dahme I pahn kak en koasoia. Sohte, soahng kei, soangen last call kei mie. Mie au last call me ke pahn anahne kadarala. Pwehki dah? Mouren sin mwahnakapw de pwutak, sin pwutak Samuel, kin perenki koasoia, itarta a sohte ese wasa. Itarta a sohte wehwehki ihs me kin pwurehng. Keieu Samuel irelaud 3. Wasao kesempwal pwehki mie samworo, mie samworo lapalap. Kauno Koht likwerih sin mwahnakapwo. Itarta sin mwahnakapwo a sohte wehwehki ia wasa pahn kohla ie, dah pahn wia, ihs me likilikwer, ihs me likilikwer ie. Ni ansou me e rong likwero, e kin pwourdahla tangatangehla wasa me e maiau. Rehn ihs me e tikapa, ihs me apwalihda, ihs me katikada. Wasao koasoia keieun ah rong. Keieun Koht ah mahsanih. Ni ansou me e tangala rehn ohlo, ohlo koasoia, pwurehng wini. I sohte likwerih. Keriauo, duwehte e pil tangala, maing komw likwerih ie. Iet me ngehi. Ohlo koasoia, pwurehng wini lao, I sohte likwerih ie. Kesiluhwo, e pil pwourdahla tangala rehn ohlo. Dahme pwurehng rehn ohlo? Ahki wasao me e maiaula. Dahme Kauno Koht kaipwihdi rehi nan ahi mohngiong, kitail koaros, kitail koaros kohla, kitail koaros wehkada atail sohte. Nan Daniel, dahme e koasoia? Me Koht de nanmwarki sampah wet pahn wiewia arail experiment, ar loalokong, ar mixture, clay of iron, pwe ren wiahda new discovery. A nan iretikitik 44 en Daniel irelaud 2, e koasoia me Koht en nanleng pahn ketin kaipwihdi de kauwada mwehi ehu, de wehi ehu, de generation ehu, de dih ehu, me sohte kak kohla, sohte kak en mwerpeseng, sohte kak en mehla. A nan Daniel e koasoia, koluhla weliakapwala, wehio, mwehio nan doh. Kilang, komwi oh ngehi en iang towe. Kaidehn kapwonodahte sign up, ei, mwahu en sign up. Kitail pahn anahne. Kamehlele me kitail audaudkihda mahsen en Koht, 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 Koht. Kitail esehla, kitail ahneki information tohto. Ih me last call me wiawihki. Pwehki kitail pahn anahne line. Kitail pahn anahne kadarala, pahn anahne kadarala. Duwehte kamehlele. A pahn anahne kihdi sang soahng koaros me mwohn. Pwehn kak en diloh nan kisin wenihmw. Hallelujah. Me tohto. Eka. Me tohto wasa. Me tohto ale luhket. Ahpw me malaulau. Me malaulau. Kitail koaros Koht luhwei kitail. Kitail koaros Koht pahn pein kitail. Ahpw kitail en kak iang duwellong wasao me e kaunopadahr, e pahn anahne omw sacrifice, e pahn anahne ahi sacrifice, e pahn anahne kitail wia mehkot. E sohte mengei. Mehn meirong momour, ekei kitail pahn meirongkihla, kitail tikidalahng, kitail keirkalahr, ahpw kitail pahn anahne. Kitail pahn anahne mweida. Kitail pahn anahne kadarala. Kapinga Koht. Atail kawehwe, koluhla wia kapinga mouren souleng. Itarehr ah mih pohn atail pein kawehwe. Pwehki Pwuhk Sarawi kaskasukuhlih kitail, wereilahr kitail me iang Koht, ahpw atail mour pahn anahne in line o. Atail mour pahn anahne in line o. Atail mour pahn anahne mweidohng mahseno kihwei de wekidala atail mour. Ahneki mohngiong en men Koht en order. Iei soh me I wia kape. I alehdi sang Kaudiahl ehu rehn mehn Pohnpei kan. Mehn Pohnpei kan, nan irail ketiket de mih wasahn irail me kaiong pahn. Pwehki re sohte ese mehkot. Re perki mehkot. A ni ansou me re maiangalahr, re solahr ahneki pero. Re solahr ahneki masapwung. Ih mohngiong me Koht mwahu kitail, Koht rehn kitail. Kitail rongorong, Koht pahn audehte irail akan me duhpek. Kalelapak, one last call. Ia pahn duhpek? Ia mwahnamwahu? Pwe me sohte, me ke song ni ansou me ke kohdo rehn Koht. Ihte me sohte me Koht pahn doadoahngki. Pwe e tuhwong. Kitail survey was koasoia one empty and waterlet, ma pahn audaud kisin kahpw kisin e pwudik. Pwe e kak audaud. Pwehki e dere. Ni eh wasa e kak pwapwamwahl waterlet, wesewese sang kainses pwe en kohdo wasahn pwe en audaud. Pwehki dah? E dere. Eh? Kilang, kitail koaros iang Koht pwukoa kitail. Koht men kitail en duwehla wasa me e kohwei ong komwi oh ngehi. Sohte lipilipil, ia wasa ke kin sarawi. Ia wasa ke kin sarawi, ih wasa me kamwakamwahu, karalamwahu. Ahpw Koht men komwi oh ngehi kitail en duwehla. Kitail en towe peneinei me pahn kauwada. Mwein de dih, de group en aramas me pilipene, me pwoson, pwe kitail en towe. Kahrehda atail mindset, atail madamadau pahn anahne kawiliakapwihla. Ma ih last call me kitail anahne wia, kitail kihsang dahme wiawi kitail, kitail unblock dahme kitail block ong, ma kitail anahne kihsang mehkot ehu, a ih ansou me. Kilang, ohl wet, e sohte kaidehn. Kaidehn irail me lapalap akan, de irail pahpa kan, nohno kan. Irail te. Soh. Sang seri kan, sang me kain laud, kohdo me kain tikitik, sang me kain tikitik, kohdo me kain laud. Seri kan kakahki samamwail, mwail. Kakahki wauneki Samuel, iei tapin kosonned ehu me inou wia. A re kin mour werei, pweida oh mour werei nin sampah. Ahpw pil sohpeilahng nohno kan, pahpa kan, sahpw kan, ih kan pwalehng kamwakamwahu nan sarawi. Ahpw mwein katik irail kan, kaiahn irail kan, nin duwen mour en souleng. Pwehki re wia kisakis sang Koht. Koht kisakiskihong komwi, pahpa kan. Koht kisakiskihong nohno kan. Oh ansou e kasikasang rehtail. Hallelujah. Kitail en doula nan kaudok. Me pahn kaudok. Eh? Ke kak wendi. Wendi me pahn kaudok. Eh? Hallelujah. Hallelujah. Kaudok. Dehr mweidohng emen en lidere omw mehn sarawi. Dehr mweidohng emen en lidere, en block uhk sang dahme Koht men kihong uhk. Koht sohte men kitail en ahneki good feeling. Ahpw uhdahn kitail en totally surrender. Pwe e men kaunsekehng kitail wad me e men ketikihong. Kilang nan iretikitik 10 ko. E koasoia, e mahsanih ke Samuel. Ni ansou kisin mwahnakapw pwurala wendi. Dahme ohl ndaiong pwurehng wendi. Ahpw ma pwurehng luhwei ieu, a ke pahn koasoia, komw ketin mahsen, pwe iet sapwellimomwi ladu, oh padahk pwurehng. Nan iretikitik 10 ko koasoia me God came closer. Koht keiong kisin pwutako sang pak siluh me e pwurehng. Kisin pwutako e kin arohng soangen Koht. Kahrehda e kin wia takatang kohla, sapsap, a kohla wasa me e ala. Ahpw nan iretikitik 10 e mahsanih me Koht keiong, keiong karanih sang pak siluh me e pwurehng. Ke ese me Koht kin take action ni ansou me ke padahk me ke rong sang. Ke ese me Koht kin wia mehkot ni ansou me ke kohdo, ke padahk me ke alehsang, rong sang ih. Pwehki dah? E onopadahr. Mwahnakapwo e ndahpwal ia, mwahnakapwo onopadahr, rong sang, mwahnakapwo rong onopadahr, e alehsang rehn Koht. Ke itar ia wan me ke alehsang menseng? Ke dehr sang, ahpw kasalehiong Koht. Kasalehiong Koht. Kapingkihong Koht atail pahpa kan, nohno kan. Kamehlele me mie kehl ehu, seniei ehu me mie nan amwail, nohno nan amwail mour. Kilang, mouren Eli de Ilai. Ih sapwellime lapalap. Ahpw Koht sohte mahsanihong. Ohl kilkilangla, Pwuhk Sarawi mahsanih me, me sou adietlahr, nektehn kunla. Eri, likwer me kohieng kisin mwahnakapwo, dahme e koasoia, kohwei oh ndahng Eli. Kompoake. Ansou me samworo lapalap ndahla sentaro, e koasoia, ih me Koht. Ih ahn last call. Ih me Koht en wia dahme e kupwurki. Kaidehn kupwuren Koht ohlo en mie. Lao Sohlo kohla ohlo, pwehki mie pilahn en Koht pohn ahn mour. A mwurin ohlo alehdi lao Sohlo, ih wasao me mah. Atail pahpa kan, nohno kan, ieiang kitail. Mwein kumwail medemedewe, kakaun kumwail me kumwail solahr amwail. Soh, mihmiehte. Dahme ke nantihong rehn Koht? Kitail koarusie, mie purpose ehu me kitail en serve. Eri pwe kitail en dehr doadoahngla, I dehr koasokoasoia. Kasalehiong Koht. Pwe I kak wia koasoia nan pai kohla. Kasalehiong Koht ia wanawana. Hallelujah. Hallelujah. Ahnekihte madamadau nanpwungen Koht. Hallelujah. What's the last call me Koht luklukehdi komwi loale? Ke dehr ahpwtehn linganki oaralap wet. Ahpw dahme Koht mahmahsanihong komwi? Dahme Koht luklukehdiong komwi? Dahme Koht ndindaiong uhk? Oh, siandalia karakandalia kos. Oh opportunity oh fahrikan. Siohwa Koht, time me se ahnekihte, Maing Koht kalahngan. Siohwa Koht kalahngan, pwe sen wia mehkot, Maing Koht kalahngan. Sen wia mehkot ong at kaun. Sen wia mehkot ong at koukousoan, Maing Koht kalahngan. Siohwa Koht kalahngan, se sohte men ansou ah komw ketin mahsanih, Ihs ngehi? I sohte ese ihs ngehi. Father God, we thank you for the correction. We thank you for the teaching. We thank you for the rebuking that you've been doing to our lives, oh Father God. Siohwa Koht kalahngan, se sohte ese mehkot. Ahpw se men iang towehda. Se men iang, se men iang, se men iang, Maing Koht kalahngan. Siohwa Koht kalahngan, oh sapwellimomwi kapakap me komw ketin wia pohn at mour, nan at mour, Maing Koht kalahngan. Komw sohte kupwurki emente en pwupwula, emente en salongala, emente en pein wiewia pein ah. Komw sohte kupwurki irail mehn Israel kan ren mihmihte ni keilahn sehdo, Father God. Komw kupwurki ren pwotehla. Siohwa Koht kalahngan, pwehki palio, ih wasao me sapwen inowo mihmi ie. Father God, emenemen kiht koarusie wasaht. Yes, Jesus. Komwi Koht limpoak. Komwi at Pahpa. At Pahpa. At Pahpa en sampah kan, nohno en sampah kan. Re kak disown us. Ahpw komw ketin padahk, kasamwoh kiht, Maing Koht kalahngan. You know the best for us all. Se ahneki mohngiong, komwi en ketin correct, komwi en ketin kapwung, komwi en ketin mahsen iang nan at mour. Kapingkihong komwi wihk et. Kapingkihong komwi mahsen kan koaros me komw ketin dipidipose. Siohwa Koht kalahngan, ehuehu mour, at response, at alehda, at peikiong. Siohwa Koht kalahngan, se kapakapkihong komwi. Se alehdi at portion nan at mour. Se wiahki at kaping. Komwi te. Se kamehlele me rotorot, me se tikidalala, me se meiangala ni at pahn kihong komwi, komw pahn ketin wekidala. Pwehki kupwuromwiong kiht, nin duwen at wia serihn marain kan, se sohte pahn naitikihda me kapakap. Se pahn alialu loale, se pahn wia momourki, se pahn wiewia nin duwen kupwuromwi. Kalahngan ko. Yes. Kapingkihong komwi mahsen me se rong. Mwaren Kaun Sises. Aleluia. Aleluia. Kitail wadawad, wadawad lel siluh. Kitail Amen. Glory of the Lord is upon us. The enemy has been defeated. Amen. The enemy has been defeated by our praise. We are marching together to battle. The sword of the Lord is in our hand. The glory of the Lord is upon us. The enemy has been defeated. The enemy has Noise.